بخاف منك تفتح من قلبك من سعادة ممكن تسمس بولار كيف تسدرين بلاك قادر أن يسام قادر تسدر قادر بسن خاطر فيلم لنك برد لكن نتعلم موش موش كتر مجيم بس نيجزي براتا وو بوم ايغال براتا وشو Всем привет, с вами Всем привет, с вами Ё-моё! Бүгін негізінде Q-pop Day деген аталған күн болды Бекмамбетов синемада. Біз өздеріміздің айнстарымызбен кездестік, Мэдмен өздерінің фильмін көрсетті, документальный, және де олар да өздерін фан-сайын өткізді. Біз деген бүгін айнстарды көріп, өте бақытты болдық, өте көңіл-күйіміз жайнап, керемет болдық. Айн, сіздерге рахмет, келгендеріңіз үшін рахмет. Вы сейчас именно у меня, да, спросили? А, у меня 23. Мне 22. Мне 20, а мне 18. Next. Я бы хотела задать вопрос, как восприняли ваши родители то, что вы начали делать? Я тебя помню. Дана тебя помнит, оказывается. Ну, вообще... Нас всех поддержали, потому что нам это нравится, и мы себя нашли в этом. Так что родители в любом случае они поддержат. Вот. Не стесняемся, задаем вопросы. Салют. Негізінде маған барлық түстер ұнайды, ондай жақсы көретін түсім жоқ. Мен фиолетовый түсті өте қатты жақсы көремін. Маған барлық түстер ұнайды, бірақ ішіндегі розовый ұнайды. Маған негізі ашық түстер ұнамайды, тек қана қара, бірақ қызыл мен. Сәлеметсіздер ме? Мен сіздерге қоятын сұрағым. Сіздер өздеріңізден басқа тағы да қандай топтарды жақсы көресіздер? Өздеріңізден басқа. Енді бірінші орнына Крисис қойдым, оны айтам. Осы Q-pop-тың ішінде ма? Негізінде біз барлық топты сыйлаймыз, барлық топты... Мәдмен. Барлық топты ерекше жақсы көреміз. Сол. Сен үшін ары. Қыздардан маған жүзім тобы ұнайды, өзге тобы ұнайды, ал ұлдардан болса, Мэдмен ұнайды, Мэнтион ұнайды, және де өзге тобы да жақсы. Икю. Тимен жағын қар, білем маған ұнайды кетам. Маған да барлық топ ұнайды. Мен айтып көрмеген ешкімді. Бәрде кейбір топтар биімен ұнайды, кейбір топтар әнімен ұнайды, дауыстарымен ұнайды. Қызықты сұрақтар, біз бірінші Монаны таныстырдық, және де барлығы Монаны өте жылы қарсы алды. Біз қобалжыған болатынбыз, қалай болады деп, бірақ өте керемет. Мона тіпті өзінің бүгін ең бірінші сыйлығын алды. Мен негізі күткен жоқпын, дәл осылай жылы қарсы алады мені деп, бірақ мен өте қатты бақыттымын. Айнс, мен сіздерді өте қатты жақсы көремін, және сыйлықтарың үшін көп-көп рахмет. Эмоциямды сөзбен жеткізе алмаймын, себебі мен үшін ол ең алғашқы рет болған эмоция. Өте керемет болды, ішімде сондай үлкен жылылық сезім болды деп айталам. Біз қазір жаңа клип, жаңа бейнебаян, жаңа әнді дайындап жатырмыз. Нақты айта алмаймын, бірақ бір жарым айдан кейін оны сіздерге ұсына аламыз. Қазір өте сол жұмыс жасап жатырық, тырысып сіздерге ұнайды деген ойдамыз. Негізінде бұл құпия болып саналады, бірақ осы жаңа әнде, жаңа бейнеклипте сізде көп сюрприздер, көп тосын сый күтіп тұр. Біз негізінде қыздармен әрқашан осы айнысты байқайды, бір андай тайны пасхалка дейді ғой, сонда жіберіп тұрамыз кейбір кезде. Я жұмбақтар, біздің айнс өте назарын соған аударып жүр, сол үшін рахмет. Бізді ешқашан жоғалтпаңыздар, бізді әрқашан қарап, бізді бақылап жүріңіздер.